Кӕм цы рцыд уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Абон Уӕрӕсейы уыдис номарӕн ӕмӕ хъыджы бон. 77 азы размӕ райдыдта ӕппӕты тугкалӕндӕр тох Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Боны рухс нал федтой 27 милуан адӕймаджы. Биоэтанол Цӕгат Ирыстон уӕддӕр парахат кӕндзӕн. Уый тыххӕй дзырдтой биотехнологиты райрӕзты сӕрмагонд ӕмбырды. Амалхъом адӕм паддзахадон программӕйыл кусынмӕ бавнӕлдтой. 82 азы сыххӕст ирон аивады ирддӕр стъалытӕй иу Гӕздӕнты Булатыл. Йӕ райгуырӕн бон бӕрӕг кӕны уарзон адӕмы хсӕн. Йӕ хӕрзиуджытыл та ма абон ноджыдӕр иу бафтыд. Абон Уӕрӕсейы у мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бон. 1945 азы дыууын дыккӕгӕм июны немыцаг ӕфсӕдтӕ ӕрбабырстой Советон Цӕдисмӕ. 77 азы размӕ райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Йӕ цӕхӕры фӕмард дыууын авд милуан адӕймаджы. Сӕ номыл абон Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы цӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст цыртдзӕвӕнты цурмӕ адӕм хӕссынц дидинджытӕ, судзынц цырӕгътӕ. Номарӕн акцийы абон архайдтой республикӕйы сӕргълӕууӕг, хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, министрад ӕмӕ ведомствоты минӕвӕрттӕ, стӕй ӕхсӕнадон архайджытӕ. Цӕгат Ирыстонӕй Фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ацыд 90 мин адӕймаджы. Се рдӕг сӕ фыдыуӕзӕгыл нал сымбӕлдысты. Цӕгат Ирыстоны 79 хӕстонӕн лӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном, 12-ӕй та систы Намысы ордены ӕххӕст кавалертӕ. Абон уыдоны мысӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ныхас дӕттӕм, кӕрӕдзийӕн дзурӕм. Уыдон рохуаты хъуамӕ ма уой. Уыдон ном кӕддӕриддӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ нӕ кӕстӕрты ахӕм хъомылад нӕм хъуамӕ уа, цӕмӕй йӕ уыдон зоной ӕмӕ зоной сӕ хистӕртӕй. Уый тыххӕй ма ахӕм аргъ бафыстам, ӕмӕ кӕмӕндӕр афтӕ бар радтам, ома нын зӕгъа, сымах нӕ уыдыстут уӕлахиз, мӕнӕ мах раджы суӕлахиз стут. Мах бузныг стӕм се ппӕтӕн дӕр. Нӕ Ирыстон кадджын куы уаид, уӕлахиз куы уаид, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ ноджы цы адӕмы ӕхсӕн цӕрӕм, кӕнӕ махимӕ цы адӕм цӕрынц, уыдон дӕр мах хӕлардзинӕдтӕм гӕсгӕ сӕ зӕрдӕ хӕлардӕр куыд кӕна, мӕ кӕрӕдзи хуыздӕр куыд ӕмбарӕм ӕмӕ размӕ куыд цӕуӕм, ой, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕнис. Ацы темӕимӕ баст у нӕ дарддӕр ӕрмӕг дӕр. Абон Нарты хъӕуӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыдоны номыл хъӕуы мемориалы уыд кадджын мадзал. Волгоградӕй Дулаты ӕфсымӕрты ингӕнтӕй сластой дыууӕ капсулӕйы. Кадджын уавӕры сӕ бавӕрдтой хъӕуы мемориалы. Дулаты дыууӕ ӕфсымӕры лӕгдзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинады цаутӕ та хъӕуы цӕрджытӕ ракодтой нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликсӕн. Ӕвзонг бархионты къухты дыууӕ нӕмыджы, сӕ мидӕг Волгоградӕй ласт мӕр. Ацы зӕхх у, ӕхсары мӕлӕгдзинад кӕм ахъардтой, ахӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг баудӕст советон салдӕтты тугӕй. Нарты хъӕуккаг Дулаты дыууӕ фсымӕры туг дӕр уым ныккалд. Ӕрхон кӕнӕ ма мӕ кӕнут, зӕгӕтӕй сӕм сдзырдта. Мадам дыл мӕнӕ стӕс азы куы сӕххӕст уа, ууыл та ацыди 15 16 азы дӕр нӕма ацыди афтӕ. Кӕстӕр чи у Дзантемыр, уый та седьмой къласы ахуыр кодта, йе седьмой кълас карӕн уыдзӕн, уый. Капсулӕтӕ цы зӕхх ӕрбаластой, уый сбаста Ирыстон ӕмӕ Волгоград. Дыууӕ фсымӕры сӕ карыл ӕртыгай-цыппӕргай азтӕ бафтаугӕйӕ араст сты фронтмӕ. Фӕлӕ сын ацу ӕмӕ ма рцуйы фӕндаг рауад. Кӕм ныгӕд сты, уый сӕ бинонтӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Сӕ кӕстӕр хо Меретхан ӕмӕ йӕ чызг Зӕлинӕ сӕ абон ӕмгъуыдмӕ агуырдтой. Зӕлинӕ дунетыл ӕрзылд йӕ мады фсымӕрты фӕд-фӕд, фӕлӕ никуы ӕмӕ ницы. Фӕлӕ Хуыцау цы нӕ бафӕнда ӕмӕ цы нӕ сараздзӕн. Бирӕ азты агуырдтон мӕ мады фсымӕрты Астемыры ӕмӕ Дзантемыры. Интернет куы фӕзынди, уӕд райдыдтон агурын интернеты. Бирӕ тухи фӕкодтон, фӕлӕ уӕддӕр ссардтон. Уырдыгӕй зӕхх кӕй ӕрбаластой ӕмӕ нӕхи ирон зӕххимӕ иумӕ куы сымбӕла, уый мын тынг ӕхсызгон уыдзӕн. Астемыр ӕмӕ Дзантемыр уыдысты Сталинграды тугкалӕнты. Цӕгат Ирыстонӕй сӕ адзал цы 5000 салдаты ссардтой, уыдоны хсӕн. Хӕсты райдианы ма-иу Меретханыл йе фсымӕрты фыстӕджытӕ Хуыцауы хорзӕхау сӕмбӕлдысты. 1943 азы сӕ райста фӕстаг рӕнхъытӕ. Дарддӕр зыбыты бӕрӕгдзинад. Фыстӕджытӕй фыдыуӕзӕгмӕ чи фӕхӕццӕ, уыдонӕн дӕр сӕ кой нал ис. Немыц, дам, хӕсты чи, уыдоны бинонты, дам, маргӕ кӕнынц, ӕмӕ, дам, цӕмӕн амарой де фсымӕрты ӕмӕ сӕ иу арты басхуыста. Нал баззадысты? Иу писмо дӕр мын дзы нал баззад. Дулаты фсымӕрты ном ссарынмӕ абон Нарты хъӕумӕ ӕрцыдысты республикӕйы ветеранты советы минӕвӕрттӕ, театралон архайджыты цӕдис, Уӕрӕсейы ахуырдзауты змӕлд. Уымӕй уӕлдай мадзал ӕрбамбырд кодта Дулаты мыггаджы ӕмӕ бынӕттон цӕрджыты. Бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд ӕрбацыди ардӕм. Алырдыгӕй ссыдысты Нарты хъӕуы сывӕллӕттӕ дӕр. Абон кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Дуне артисттӕ ӕрбацыди ӕмӕ зарыдысты зарджытӕ иронау. Цас адӕм ацыди Ирыстонӕй, ӕмӕ ууыл алы бон дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ нӕ цалынмӕ рох не сты уыцы адӕм, чидӕриддӕр нын сӕрибардзинад балӕвар кодта, уӕдмӕты цӕрдзыстӕм. Ныртӕккӕ Меретханыл цӕуы 90 азы, ис ын фондз сывӕллоны, уыдоны кӕстӕртӕ сты 12, уӕдӕ хӕдзары дарддӕры фӕлтӕр та фӕхъӕздыг дӕс сабийӕ. Зӕронд ус йӕ абоны цардӕй разы у, фӕлӕ йӕ дыууӕ фсымӕры йӕ зӕрдыл куы рбалӕууынц, уӕд йӕ цӕстытӕ доны разилынц. Хъуыды сӕ кӕны ӕрыгон ӕмӕ хӕрзуындӕй, бӕллы, се нусон бынат кӕм ссардтой, уыцы ран бабӕрӕг кӕнынмӕ. Астемыр ӕмӕ Дзантемыр дыууӕ дӕр хӕцдысты Сталинграды. Сӕ мӕлӕт дӕр уым ссардтой. Абон Дулаты бинонтӕн тынг ӕхсызгон у, ӕфсымӕрты нӕмттӕ Нартыхъӕуы мемориалон фӕйнӕгыл кӕй бафыстой, уый. Брытъиаты Феликс, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Таможни ахизынӕн цы мадзӕлттӕ сӕххӕст кӕнын хъӕуы, уыдоныл бӕстондӕрӕй бакусын ӕмӕ автоматикон системӕмӕ рахизын. Ахӕм курдиат бахастой Цӕгат Кавказы таможнийы тымбыл стъолы. Йӕ архайджытӕн радзырдтой, сӕ тыхы цы ног закъӕттӕ бацыдысты, уыдоны тыххӕй. Ногдзинӕдтӕ фадат ратдзысты уагдоны куыст электрон хуызы кӕнынӕн. Уый хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн, зӕгъӕм, амалхъом адӕмыл. Ныр арӕнты сӕрты товар ласыны домӕнтӕ фӕхуымӕтӕгдӕр уыдзысты. Аивдзысты хӕдтулгӕты ласыны домӕнтӕ дӕр. Таможнийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ Уӕрӕсемӕ рӕстӕгмӕ ласгӕ арӕх бакӕнынц ӕндӕр адӕймӕгты бар. Иудзырдӕй, закъон халынц. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ ныр хӕдтулгӕтӕ ӕндӕр искӕмӕн ӕрмӕстдӕр цалцӕг кӕнынӕн раттӕн уыдзӕн. Ӕмбырды архайджытӕ ма ӕрдзырдтой ӕндӕр фарстатыл дӕр. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд йӕ хъуыдытӕ фехъусын кӕнынӕн. Берӕ адӕм Хуссар Иристонӕй ласунцӕ рӕуӕгласӕн машинӕтӕ рӕстӕгмӕ пайда кӕнунмӕ. Ӕма ка нӕ фӕззонуй, раст си куд пайдагӕнгӕй закъонмӕ гӕсгӕ, чи бартӕсӕн лӕвӕрд ес, чи ихӕстӕ сӕбӕл ӕвӕрд ес, уони нӕ фӕззонунцӕ ма ӕфхуӕрд ӕрцӕунцӕ сауӕнг арӕнтӕ син кӕнунмӕ ма син ӕндӕр бӕстӕмӕ цӕуӕн нӕбал фӕууй уойуӕнгӕ. Биотехнологиты райрӕзтыл та ӕрдзырдтой абон Дзӕуджыхъӕуы. Сӕрмагонд ӕмбырды архайдтой амалхъом адӕм. Уӕрӕсейы президенты хъӕппӕрисӕй афӕдзы кӕронмӕ кусдзысты паддзахадон программӕйыл. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та биоэтанолы куыстгӕнӕг заводты райрӕзтыл дӕр. Программӕ йе ргом здахдзӕн социалон ӕмӕ экономикон къабӕзтӕм. Йӕ аразджытӕ фӕнд кӕнынц биофармацевтикӕйыл ӕмӕ биомедицинӕйыл, промышленнон ӕмӕ хойрӕгты биотехникӕтыл бакусын. Программӕ сӕххӕст кӕнынӕн нӕ республикӕйы алы фадӕттӕ дӕр ис. Кӕдӕм айди ба мӕнӕ уӕхӕн ӕмбурдтӕ фӕййанхус кӕнунцӕ, цӕмӕй ечи заводтӕ косонцӕ. Ма ечи заводтӕ ку косонцӕ, удта е бабӕй берӕ бунӕттӕ ратдзӕй косӕн бунӕттӕ. Ма нӕмӕ еу 2 мини мардӕги бӕрцӕ нӕуӕг бунӕттӕ фӕззиндзӕнӕй. Ай фӕсте мӕнӕ уӕхӕн ӕмбурд уодзӕнӕй, удта Пятигорски, удта Москвй ма уордӕмӕ дӕр нӕ багурдзӕнцӕ ма сӕ ечи гъуддӕгтӕбӕл ӕма ӕхтӕр архайдзиан, цӕмӕй нӕ республикӕ хуӕздӕр кӕна, рӕсугъддӕр кӕна. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ наукӕйы фарстатӕн дзуапп дӕттынц. Ахӕм сӕргондимӕ Дзӕуджыхъӕуы райдыдта наукон конференци. Архайынц дзы 130 адӕймагӕй фылдӕр. Мадзал уыди Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Конференци у ӕрвылазон. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ зонадон фембӕлдтытӕ фӕсивӕдӕн ахъаз сты наукӕйы сусӕгдзинӕдтӕ базонын ӕмӕ регионтимӕ ӕмгуыстад сфидар кӕнынӕн, кӕрӕдзийы сӕ фӕлтӕрдзинадимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Конференцийы докладтӕ та ныммыхуыр кӕндзысты сӕрмагонд ӕмбырдгонды. В принципе, мы стараемся подбирать конференция междисциплинарная. Конференцийы дзурӕм медицинӕ ӕмӕ гуманитарон наукӕты алы фарстатыл. Алы хатт дӕр равзарӕм се ппӕтӕн дӕр цымыдисаг чи уыдзӕн, ахӕм темӕтӕ. Ӕрбахонӕм зындгонд, курдиатджын ӕмӕ фӕлтӕрджын ахуыргӕндты. Сӕ докладтӕ та ӕрыгӕттӕн пайда уыдзысты. Цӕгат Ирыстоны аивадуарзджытӕн та абон ногӕй бӕрӕгбон. Ирон театры кадджын уавӕры сбӕрӕг кодтой Гӕздӕнты Булаты гуырӕнбон. Ирон адӕмон музыкӕмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста Булат, уый дызӕрдыггаг нӕу. Бирӕтӕ дзы сты бузныг. Йе стыр куысты тыххӕй йын паддзахад дӕр скодта аккаг аргъ. Радтой йын Цӕгат Ирыстоны фӕллойы хъӕбатыры ном. Зӕрдиаг арфӕтӕ йын ракодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Ирон фӕндыры зӕлтӕ куы райхъуысынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕты цӕстытыл Гӕздӕнты Булат ауайы. Культурӕйӕн фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ адӕмӕн бирӕ азты чи лӕггад кӕны, уыцы уарзон артисты гуырӕнбонмӕ ирон театрмӕ бирӕ адӕм ӕрбамбырд. Алчидӕр ыл раст хионыл куыд бацин кӕнынц, афтӕ цин кӕны. Абон мадзалмӕ кӕй ӕрбахаудтӕн, уый мын тынг ӕхсызгон у. Булатӕн ахӕм аргъ кӕй скодтой ӕмӕ кӕй кӕнынц, уый та мын бынтон ӕхсызгон у. Ӕмӕ йын дарддӕр йӕ царды мидӕг ноджыдӕр ма ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы бирӕ бафтыд. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы Булаты афтӕ йӕ канд йӕ музыкӕ нӕ, радиойӕ куы фехъусын, телевизорӕй куы фен, фӕлӕ йын ӕрӕнӕуи куы фенын царды мидӕг дӕр, уӕддӕр мын раст базыртӕ баззайы зӕгъгӕ, афтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Гаппойы фыртӕн абон дывӕр циндзинад ӕрхаста. Фыццаджыдӕр йӕ гуырӕн бон бӕрӕг кӕны йӕ уарзон адӕмы хсӕн. Иннӕмӕй та абон йӕ хӕрзиуджытыл ноджы иу бафтыд Ирыстоны фӕллойы хъӕбатыры ном. Саккаг ын ӕй кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Гражданты Булаты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд райсомы дӕр нӕ фӕуыдзысты нӕ ныхӕстӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ирон адӕмӕн, ирон кадӕн ӕмӕ ирон культурӕйӕн цы сарӕзта Гражданты Булат, уымӕн аргъ нӕй, уымӕн нӕй зӕгъӕн мӕнӕ иу хуызӕн цӕмӕй уымӕ уый йӕ царды цӕрӕнбон цӕуыл фӕцархайдта, ирон адӕмы цы скодта хорзӕй, уыдон зындгонд сты. Ӕмӕ сӕ мах абон ӕрыгон фӕлтӕр, астӕуккаг фӕлтӕр, хистӕр фӕлтӕр, ахӕм дӕр иу нӕй, мӕ Гӕздӕнты Болаты музыкӕ чи нӕ фехъуыста. Мӕ абон йӕ райгуырӕн бон у. Ӕмӕ йын Хуыцау зӕгъӕд, абонӕн бӕгуыдӕр фӕзӕгъынц дыууӕ мӕстӕй азыл сыхӕсти. Ӕмӕ йӕ алы бон дӕр мах хъуамӕ кувӕм йе низдзинадыл. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады кусджытӕ Гӕздӕнты Булатыл зӕрдиагӕй цин кӕнынц. Ӕхсызгон сын у нӕ республикӕйы минӕвӕртты стыр хӕрзиуджыты аккаг кӕй сты, уый. Гӕздӕнты Булат нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй цы хӕрзиуӕг райста, уый Цӕгат Ирыстоны лӕвӕрд ӕрцыд фыццаг хатт. Уый та уӕлдай кадыл дзурӕг у. Фӕлӕ Булик йӕхӕдӕг йӕхи куыд хоны Булат, фырӕфсӕрмӕй цы фӕуа, уый нӕ зоны. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы хӕрзиуӕджы аккаг Цӕгат Ирыстоны бирӕтӕ сты, фӕлӕ йын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый йын ӕхсызгон у. Ӕрхъуыды ма кодта нӕ сӕрдар, Ирыстоны сӕрдар Вячеслав Славик Битарты. Хёй, хёй дзыхӕй рацыдис. Ӕндӕр Ирыстоны мӕнеттӕмӕ лӕг нал уыди, цавӕр диссаджы актертӕ нӕм уыди, цавӕр диссаджы аивады бирӕ фыдӕбон чи бакодта, ахӕмтӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дӕр афтӕ бафӕндыди, Славикӕй афтӕ бафӕндыди. Гӕздӕнты Булатыл сӕххӕст 82 азы. Раздӕрау у стыр хъаруйы хицау. Фидӕнмӕ йӕхицӕн снысан кодта бирӕ ног музыкалон композицитыл бакусын. Уымӕн та йын стыр ӕххуыс 40 азы дӕргъы цы национ инструментты ансамблы сӕргъы лӕууы, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ телеканал, стӕй нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад сарӕзтой иумӕйаг проект. Алы майрӕмбон дӕр телевизормӕ кӕсджытӕн цӕттӕ кӕнӕм сидзӕр сывӕллӕтты тыххӕй ӕрмӕг. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ ацы кадртӕ фенгӕ искӕй бафӕнддзӕн сабитӕн мады ӕмӕ бинонты уарзт балӕвар кӕнын. Ныхасы бар нӕ уацхӕсджытӕн. Йӕ зӕрдӕ уӕлдай тынг куы бамӕгуыр вӕййы Муратӕн, уӕд та дзуӕртты нывтӕм ӕркӕсы. Се ппӕтӕн сӕ не вдисы, бавӕры сӕ чысыл къоппы, иннӕты цӕст сыл куыд не рхӕца. Мадымайрӕмы ныв ын фыццаг хатт балӕвар кодта, фыццаг цы сывӕллӕтты хӕдзармӕ бахауд, уым кусӕг хъомылгӕнӕг. Уӕдӕй нырмӕ Мурат йӕхи чырыстон диныл бӕтты, фӕкӕсы Библи ӕмӕ йӕ фӕнды аргъуаны кусӕг суӕвын. А кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Я? В церкви работать буду. Чего бы тебе бы хотелось больше всего на свете? На свете здоровья. Здоровье для себя только или, может, для своих близких? Для всех. Мураты ма ноджы фӕнды стыр хӕдзарад саразын. Худгӕйӕ дзуры, йӕ фермӕйы ӕппӕт хӕдзарон цӕрӕгойтӕ дӕр хӕларӕй кӕй цӕрдзысты. Хороший мальчик, неплохой. Хорз лӕппу у, ӕвзӕр нӕу, хъӕлдзӕг, уарзы ӕмдзӕвгӕтӕ дзурын, у кафаг ӕмӕ зараг. Йӕ размӕ исты фӕнд куы сӕвӕра, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕндзӕн. Ахӕм у. Ер загъта, хӕдзарад саразон, зӕгъгӕ, ӕмӕ ууыл лӕуд у кӕронмӕ. Сывӕллӕтты хӕдзармӕ Мурат бахауд бынтон чысылӕй, йӕ хъысмӕт сӕ хӕрзтӕй нӕу. Цалдӕр цӕрӕнбынаты баивын ӕй бахъуыд. Исты бинонтӕ йӕ куы райсиккой, зӕгъгӕ, ныхас куы рацыд, уӕд сывӕллон уайтагъд йӕ дзырды сӕр фӕивта. Ацы сабитӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕ бӕллицтӕй дӕр тӕрсгӕ кӕнынц. Фӕфыдӕнхъӕл уӕвыны бӕсты сӕ ницыуал хъӕуы. Афтӕмӕй та сывӕллонӕн рӕсугъд сабидуг балӕвар кӕнынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр уый, цӕмӕй риуы фӕлмӕн ӕмӕ хӕларзӕрдӕ гуыпп-гуыпп кӕна. Биджелты Берта, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕвзонг футболисты нӕмттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ цалдӕр азы фӕстӕ иууылдӕр базонӕм. Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой горӕты администрацийы кубок рамбулыныл ерыстӕ сывӕллӕтты командӕты хсӕн. Хъазынц фарастӕй 10 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм фӕсивӕд. Ӕдӕппӕтӕй сты дыууын цыппар командӕйы Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ районты скъолатӕй. Уазджытӕ сымбӕлдысты Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Кӕд сывӕллӕтты командӕтӕ сты, уӕддӕр сӕ хъазт цымыдисаг ӕмӕ зын у. Футболон фӕзы ӕрӕмбырд сты ӕцӕгӕйдӕр курдиатджын сывӕллӕттӕ. Хъазты райдиан кӕд гыццыл фӕтыхсынц, уӕддӕр сӕ тренеры уынаффӕтӕ ӕрбангом кӕнынц ӕмӕ уайтагъд сӕхиуыл фӕхӕцынц. Бацӕуы сӕ цавӕрдӕр тых ӕмӕ хъару, уӕлахизтӕм тырнындзинад. Кӕд ӕрыгӕттӕ сты, уӕддӕр сын хъазт бӕрнон хъуыддаг у. Когда играешь, получаешь, получаешь позитив удовольствие и куча эмоций. Вы волнуетесь перед игрой? Нет. Перед матчем иногда бывает, но после первого касания это все проходит. Когда команда забивает, бывает, эмоции переполняют, хочется очень сильно радоваться. Суинаг футболисттӕм ӕрбацыдысты хиуӕттӕ, ӕмбӕлттӕ ӕмӕ зындгонд футболисттӕ. Чемпионаты номхыгъд Алани 95-ы капитан Джиоты Инал куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрыгон спортсментӕм кӕсы рӕсугъд фидӕн. Осетия всегда славилась своими талантами. Нӕ Ирыстоны кӕддӕриддӕр уыд курдиатджын фӕсивӕд. Алкӕм дӕр агурынц футболӕй хъазын курдиат кӕмӕ ис, ахӕм адӕм. Махмӕ та сӕ агурын нӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг тырнынц ӕмӕ хъазынмӕ алкӕддӕр разы сты. Турнир арӕзт цӕуы ӕртыккаг хатт. Алы аз цымыдисагдӕр кӕны, рӕзы йӕ архайджыты нымӕц дӕр. Ацы аз ерысты архайынц 24 футболон командӕйы. Турнир аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕм уыйбӕрц командӕтӕ фыццаг хатт ссыд ӕмӕ иуылдӕр курдиатджын ӕрыгон спортсментӕ. В этом году также мы посетили турнир Ацы аз турнир арӕзт ӕрцыд футболон клуб Барсы дохтыр Зӕнджиаты Асланы номыл. Бирӕтӕ дзы сты бузныг, бирӕ бакуыста, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хъазгӕ-хъазын се нӕниздзинад ма халой ӕмӕ цӕттӕ уой спортӕй архайынмӕ. Ӕртӕ азмӕ чемпионат апарахат ис. Ацы аз сӕм ссыдысты Хуссар Ирыстоны футболисттӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты 2006-ӕм, 2008-ӕм ӕмӕ 2009-ӕм азы гуырд лӕппутӕ. Турнир ахӕсдзӕн 10 боны, хуыздӕрты кадджын уавӕры схорзӕхджын кӕндзысты фыццӕгӕм июлы. Пелиты Сабинӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Габуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Абонӕй фӕстӕмӕ нӕ планетӕйы цӕгатаг ӕрдӕгкъорийы бон райдыдта цыбыр кӕнын. Ӕппӕты даргъдӕр бон фӕсте аззад. Ахӕм астрономион фӕзынд иронау хурхӕтӕн хуыйны. Уыцы рӕстӕг нӕ сыхаг стъалы ахизы уӕларвон эклиптикӕйы тӕккӕ дарддӕр раныл. Афӕдзмӕ ахӕм хурхӕтӕнтӕ вӕййынц дыууӕ – зымӕджы ӕмӕ сӕрды. Ныртӕккӕ чи райдыдта, уый амоны ӕцӕг сӕрды ралӕуд. Зӕххы хуссайраг ӕрдӕгкъорийыл та йӕ тыхы бацӕуы зымӕг. Ацы бонты хуры тӕлы арвмӕ скъахдзӕф кӕны цӕгат-скӕсӕнырдыгӕй ӕмӕ амбӕхсы цӕгат-ныгуылнырдыгӕй. Йӕ фӕндаг арвы роныл вӕййы ӕппӕты даргъдӕр. Бонтӕн къорд рӕстӕджы сӕ дӕргъ иухуызон рауайы. Хур та арвыл бацахсы ӕппӕты уӕлдӕр бынат. Нӕ бӕстӕйы цӕгатагдӕр рӕтты та ӕмбӕхсгӕ дӕр нал фӕкӕны. Санкт-Петербурджы, зӕгъӕм, райдайынц урс ӕхсӕвтӕ, уӕрӕсейаг Арктикӕйы та полярон бон. Уый фӕстӕ хур йӕ ных саразы хуссарырдӕм, бонӕй-бонмӕ ныллӕгдӕр кӕнгӕйӕ, ӕмӕ афтӕ суанг декабры мбисмӕ, цалынмӕ зымӕджы хурхӕтӕн нӕ райдайы, уӕдмӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон Стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!